Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan, aijja 26 tarík Ogost 2018, roibar, aijjar hóbor óilde. UN World Health Organization, WHO r Deputy General Director Doctor Peter Salmaye ek bosóror bútore házar házar Rohingya ókkol ziín Bangladecót assóra loibolla foóñiccíl gái de asé, íinoré dabai ocúk gorí jan basai faijjé dé yíanot foóila cúrut Bangladecór hókumotoré cúkuriya zanaiyé, endilla WHO r partnership edde UN NGO ókkoloré yó cúkuriya zanaiyé. Zoldi emergency treatment dabai ocúk gorá foredde biyaraimma ókkol aijjó becá-becí musibotot asé dé Rohingya ókkol asé buli yó húciyari diyé. Bormar hókumote Rohingya ókkoloré wafes matar hoói UN NGO ókkol insáni hókor dhái ókkol nizam mari táile noóibo, modot hom goríle noóibo, tará aijjó becá-becí musibotot asé. Ar Bangladecót asé dé WHO r Chief Mission Georgi Gigoriye Bangladecór hókumotoré cúkuriya zahir goijjé dé endilla UN NGO ókkol ar zeduggún hóras zohát goijjé dé dhái ókkol asé, íinoré yó becá-becí cúkuriya zanaiyé. Fúañti fúañti aij foijjonto Rohingya kemp ókkol becá-becí báñga lot faiyé ar zóre tuáne haindá báñgi faní uçí lussán óiye dé kemp ókkoloré Rohingya ókkolottún noiya gorí bañdíbolla ufozokto nái, cókti nái. Étalla noiya bosórot tará fottí torika loi dukkíta foijjé dé Rohingya rifuzi ókkol fottí ekkán modot fafán UN NGO ókkol ar international community ókkol beggúnottún zoldi kucíc gorí za foribó buli hoiyé dé yíanoré UN news hóborot leikké. Aijjattú 6 bosóror uore foijjonto óileyo nizor zagat, nizor górot nize wafes zai no fare. 2012 ttu cúru gorí Aikkafor IDP kemot asé dé uggúa Rohingya maiyafua Doma Tinge BBC interview loicó zanaiyé dé ere, IDP kemot ham sára nizor femlit mazé ancto zon asé buli foóila cúrut hoiyé. Riputare Aikkafor toónor uore uçíyoré agor dóil cúndor gorí tái faribó né hoói fusár loiyé dé yíanot Mok ókkolottún ki óiye hoói no fari, yar age añára bái boin ar ek góror bazaiya ek gór fúañti aiccílam, endilla it ókkol, fúañti ókkol óddo ói tákile ekzonoré ekzone acá zaba goittám buli juab diyé. IDP kemot asé dé yíanot ocántit buli ar íba nize baze nizor zagat, nizor górot nize wafes zaiyóre táki faille dil mon etminan óibo buli yó hoiyé. 2012 mazé Rohingyar gór ókkol furai diyé dé íbar nizor gór asé né nái hoói no fare buli ar IDP kemot asé dé Rohingya ókkol Aikkafor toónor uore bazar goríbolla zai no fare dé endilla Mok ókkol aiyóre IDP kemor mazé bazar ókkol besedde asé buli yó hoiyé. Riputare gormenore Bormar hókumotoré ki hoitó mone hoór hoói fusár goijjé dé yíanot, gormene sailé 5 minit no lage cánti gorí dite. Mok ókkoló dec yíanor gormen iínor fuziyain dé endilla añára Rohingya ókkoló dec yíanor gormen iínor fuziyain buli hoiyé, ziyánoré sailé 5 minit foijjonto cánti gorí dit fare buli interview loicó BBC mazé zanaiyé. Hálot yíanor uore insáni hókot ham gorédde ítara aijjattú 6 bosóror uore óiye dé foijjonto Rohingya ókkoloré ziín Arkanor bútore asé íinoré nizor zagat wafes defeçáiye dé nái, nizor farat wafes foóñsai diyé dé nái Bormar zalem hókumote, ziyánot Bangladecót dukkíta foóñiccé goi dé Rohingya ókkoloré nizor zagat wafes dibo hoódde yíanot ki biccác buli hoói sual tuli becá-becí cékayotor sáñte hóbor ókkolot leikké. Burma Campaign UK organization or torfóttun statement nelai diyé, ziyánot Britishor Prime Minister Theresa May ye Bormar zalem military hókumote Rohingya ókkolore guzori giyói de 25 August-ottún cúru gorí baijjai baijjai zane mari félaiye, guli mari, boum mari zane fura félaiye, beca beci Rohingya ókkol zinda furai diyé, endilla Rohingyar maa boin beca becire rape, zulum ókkol goijjé. Rohingyar masum bacca ókkolore foijjonto maa bafor maor kulottún hári loiyóre zinda oinot furai di félaiyé, cót cót fara ókkolóre furai diyé. Insáni hókor dhái ókkol, midiya ókkol no foóñsite Bormar zalem militariye hosúrire záfaibolla sábut ókkol mithaibor kucíc loi bulduza garí loi fara ókkol fúan gorí félaiyé, endilla Rohingyar lac ókkol gañdi félaiyé de gañt ókkolor mazé meçi ókkol záfai diyé. Mozlum Rohingya ókkolóre fottí torika loiyóre zulum gorí 10 lak hañsáhañsí Rohingya ókkol aijja Bangladecót assóra luwa foijjé. Endilla ofúrani zulum iín Rohingyar uore soillé dé yíanot militari jeneral Min Aung Hlaingor hát asé dé. Jinosaidor hosúrbon tarakke ókkolóre joldittú joldi ICC, International Criminal Courtottún ekcon loibolla, zodi ekcon nolodde ói tákile Bormar zalem militari iíne lattát mazé endilla zulum ókkol aró gorát táibo búli húciyarir sáñte ICC foijjonto foóñsaiyé dé statement yíanoré Burma Campaign UK Organization hóborot edde RFA ar oinno hóbor ókkolóto leikké. 25 Ogost 2018 bosór furaiyé dé Rohingya jinosaidor dinor yadgari loi Bangladecót Rohingya rifuzi kemp ókkolót demonstration ókkol goijjé, endilla Rohingyar hók ókkol saiyé, Rohingyar moloi sáf ókkol, alem sáf ókkol mili, endilla Rohingyar eskulla fuain ókkol mili, Rohingyar maa boin ókkol mili, jane furai giyói dé baf báiyain maa boin ókkolólla sokór faní eri di dua goijjé. Rohingyar hókor abas tuli bisar saádde yíanor demonstration goijjé. Endilla aró 25 Ogost dinoré Rohingya activist ókkol, leader ókkol ar Rohingyar organization ókkol mili duniyair agagura asé dé iíne demonstration ókkol goijjé. ARSA yó ferecani zahir gorí statement neelai diyé. 25 Ogost din Rohingyar jinosaidor dinor yadgari de yíanot duniyair agagura asé dé Rohingya ókkol hókor abasor sáñte Rohingyar hókolla kucíc gorí giyé dé yíanot hálotoré buzé dé kessú murubbi ókkolé Rohingyar ettefak hoó dé yían, Rohingyar unity hoó dé yíanor bol ki hoói mesal di Rohingyar hókolla kucíc gorí zadde fottí ekzonolla dua gorér bóli yó hóbor zanaiyé. Bangladec hoó dé yían democracy dec dé, Rohingya ókkol demonstration, hórtal gorí farer. Bormar hókumot loi Bangladecór hókumot loi asmane zobine forók hoói kessú Rohingya murubbi ókkolé mesal diyaiyé dé endilla Bangladecór pablik ókkol, Bangladecór decítta ókkolé mozlum Rohingya ókkolóre hámica modot gorí zadde yíanot ofúrani cúkuriya zahir goijjé. 25 Ogost Rohingya jinosaidor dinor yadgarit Rohingya ókkolé nizor hókolla ki saádde yían duk mehénnot gorí Rohingya rifuzi kemp ókkolót zaiyóre Arkan Taimor ripotar Mistor Saifiule intarviu loicó zanadde ripot ókkol óiye dé. Warahmatullahi wabarakatuh. Aijja Arkan Times Rohingya Daily News Bangladesh rajistri moddhe ei misa Rohingya koume tamam duniyar moddhe, international community-r moddhe, ICC court-or moddhe, Amerikar moddhe kessú international giyé de bosór 25 August 2017-or moddhe Burmese government-e ei misa Rohingya koumore goijje, hypocrisy systematically genocide goijje. Iyan amole tara aijja 5 tarik 8 mac 2018-or moddhe uggwá demonstration gorer, tara ferecani gan zahir gorer tamam duniyar moddhe. Tara de Burmese government ziba systematically genocide goijje, ena hoito sar. Tara right hári félaiye, tara decóttu right tara hók bair gori félaiye, Allah buli ore. Allar hañse tara foriyad gorer, tara uggwá insaf faibolla buli ore. Tara zahir gorer, tara nizor mukóttu tara loi sai. Allah, tui baza torik. Añárar maa boin mosjid yián, añárar maa boin mosjid yián, añárar baf bái mosjid yián, añárar bukti mosjid yián, añárar ekanabotti mosjid yián, duniyare zahir gori bolla buli ore ekkán onusthan ayojon gora giye. Aijja din yián honnán, ze dinor maze sobse beci Rohingya Musolman maa boin mara giye. Ei din palon gori bolla buli ore añára ekkán uddog loi ebong Never again. Rohingya genocide remembers the 2018. Needs in their homeland, Myanmar. Rohingya. Warahmatullahi wabarakatuh. I'm Mohammed Saiful from Rakhine Times Rohingya News Network, camps of Bangladesh, newly arrived Rohingya refugee camps. The Rohingya win justice from the court of ICC and international community and from the world. The Rohingya, last year's August 2017, they burned in their houses and fires and victims and torture on them before they come to Myanmar, to Bangladesh, and slash their husbands, and slash and their husband, their wives, and their Assalamu alaikum warahmatullah. August 25, 2018 mazé aijja añárar zibá genocide goijjé, te híbar uggwá añárar yadgirir din eriya. Lambaicia 2 lombor mazé. Arkanot beduna aiccé dura duri, añára Rohingya Bangladesh aiti ainní há. Rohingya genocide Remembrance Day 2017-18. Rohingya need international protection in their homeland, Myanmar. Never again. Rohingya genocide Remembrance Day, 25 August. 1 million Rohingya, why there are demonstrations here? Here's a lot of people, Rohingya. What do you want? Assalamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Thanks, Bangladesh government. Bangladesh government innocent Rohingya komre help goijjé Allah buli re. Añára agi ko aijja Arkan Times Rohingya Daily News Bangladesh Cox's Bazar moddé tamam duniyar montu innocent Rohingya kome giyé de bosór 25 tarík asto mas 2017 moddé ze Burmese government active genocide goijjé, innocent Rohingya komre Bangladesh Cox's Bazar district loi deba lage. Ze kurbainna goru gola ma do den, te moddé kurbainna goru gola do no diyore. E Rohingya komre goru gola do ma do diye, Allah buli dec bidece Rohingya kom or insaf mila dibo ho. Lekin Burmar government ore tara request call gore, lekin action no loy, Allah buli tara action lobo Allah buli. Cox's Bazar district ottu tamam Rohingya okkole e aroz gan gore, Cox's Bazar district ottu e Rohingya Rohingya needs international protection. Rohingya needs international protection. State. Myanmar. Rohingya genocide. 25 August. Never again. Rohingya genocide. 25 August 2018. Rohingya needs protection. State. 30 tarík foijjonto añára Rohingyar rajniti asé, manir asé, manir Rohingyar dik loi, Rohingyar bácon loi, Rohingyar bácon loi asé, añára ei rajniti uggwá dil de añára tará sai sai manir loi dil asé, endilla gori Bormar mazé buzari goijjí to así, ehón de asé Bormar hukúmot añára loi buli hoiye, endilla rajniti asé añára document loi asé, dahai táki de duniyare, añára onurodh goijjí. Sorry. Añárar Arkan gán tará uore mili félai de. Zulum gorí lofélai buli añárattún Arkani, Arkani no buli buli ki? No buli buli ki? Arkan gán añárar hók. Arkanor maze uggwá fata uçédde ibá añárar hók. Ei genocide ore Oxford UK fact finding zibá tará, añárar Rohingya genocide ore information ókkol, report ókkol songróho goijjé, collection goijjé. Toi iínottú añára zeddúr añára Rohingya bái iín no zani, aijja añára 100 bosór foijjonto Rohingya bái iín maijjé Bormar sorkare, ar asé 43,000 foijjonto añára bái iín gulir. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Muhammad Faisal Arkani, Arkan Times Rohingya Daily News liyada kemfor modde házir óiyi. Aijja añárar kessú Rohingya Muslim koum ókkole 25 August Rohingya Genocide Remembrance Day uggwá falon gorer. Aijja ítara ei Remembrance Day, 25 August 2018. 2018. Rohingya needs Rohingya needs international protection. Añára ei cúkkurbar sára bicco zatisonggore, añára sára duniyar prodhanmontri ókkole, kazi ókkole, cék ókkole añára abedan goittó zai. Allar waste añára wotoni decán añára dabi. Añára beggún bái. Añárar ma boin mosjid iyan, añárar ma boin mosjid iyan, añárar baf bái mosjid iyan, añárar bukti mosjid iyan, añárar ekana mosjid iyan, duniyar. Giyé de bosór 25 tarík 8 mac 2017 raitor 1 baze ze Burmese government e Actifia genocide goijjé de NSA Rohingya koumore Bangladecor uzu loi de bóle. Eilla NSA Rohingya koume Bangladec Cox's Bazar district ottu foti kempe kempe en ekkán kemp nai de tará ferecani iyan zahir no gorer de. Ei 4000, 5000, 6000, eilla házar házar Rohingya koum ókkol. We want justice! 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 Rohingyar bisar sai! Rohingyar bisar sai! Bisar sai, bisar sai! Bisar sai, bisar sai! Rohingyar bisar sai! Rohingyar bisar sai! Bisar sai, bisar sai! We want justice! Ar 4 din zasé, añáttun bái endóttun, fúañti aiccé de bái endóttun zasé, magi buzíyore há foijjé. Yar baade táki de alcí tandi, filicí tandi, zoolcí tandi, héngorí tákiyore há foijjé. Yar baade háiye de faní gún zasé, Allaye goru gúñsor faní foijjonto hába baiye, sórar faní, goru gúñsor faní, fílor faní, bout dóilla zasé faní Allaye hába baiye. Añára zottún loi no farer dóile, añára manúic óiyum né, añára goru sóol buli no hoiba né. Endilla ekkán nam no loi. Añárar ahálakottú, añárar solattú, añárar boiçókottú, murubbi ókkol aiyé ítara. Perecani háiya manúic no ki? Ítara perecani laiccé de no ki? E hotá añárar ahálakottú loi fara foribo. Añára meherbani gorí añára manúic ókkole furus no gorí na. Añí uggwá kitabor maze uggwá sentence dilam. Don't wait for someone come and raise voice for our right. Ar zon aiyóre añárar hókolla awaz tulibo hoódde, niyanore sumai gorí boói no táikko. Ar zon aiyóre añárar hókolla awaz tulibo hoódde, niyanolla boói no táikko. You have responsibility to search right for your own community.